Dipo along human trafficking laban witch hunting aputhak mai kang nipon. Diopania long barla hirbangamai kibipon. Dhonira mingtiarong atawar prabjin pen nang selam bithapusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangapan kachuningri. Amore store located at AL complex opposite of the CM bungalow in Tifu offers a variety of products including wedding cards, jutis, heels, fashionable footwear for ladies, handbags with attractive designs and embroideries, and hair accessories, all at reasonable prices. For more information or queries, you can contact them at the number that is given on the screen, 700-23-57600. KarbiAnglongLIVE ada pabirtang ton pen arjuponik tha. Kedamtang jang mi puni phai thongke barni ada por phai kep a por pen birla children home dipo long human trafficking la pen witch hunting aputhak mai ke padupon. Sankalp hope for empowerment of women atum ke pathar pipon ajai me kedamtang jakhong poni phai ko daner kepen ke pang ching pon. Jakhong poni phai thong ke barnian Karbi Anglong district angkang block level along tamilabang sojai mek pedupon lo. Bang sojai mek along Ministry of Women and Child Development pen lang chari pon se asam angkang la pen Karbi Anglong district along tami pedupon lo. Labang sojai mek ke padupon nang khoka theke longriar lo nonapor human trafficking la pen witch hunting asai ke claim bomb ang thek ponong bomb si isi ka phere me me asai puma thapen lahai asai lang no ke claim pen kachire dun thekji lapen sai ke claim ke pajum ponji aphan pu matha si sai deng ponlo labang so ja me ke pado ponalong VDC CDPO ICDS supervisor AWW AWHS ASA ANM atum tami chitong dun si ja me deng ponlo athepi alam thepen raikom sai the atuma hin lapen district legal services authority atuma hin pen Kachitong dun resource person atum pen kijong pontang athi pialam than pajemi ponlo. Palang nitum pen lam the ki joy ki maya kang ho asai ki klembo matuma phan ki lang chari pedo ponangji lapen lapusona bang pho bang pia phan ki ritarli pasai ki klem hut arona tang atuma phan chiripsi sai deng nangji pusi deputy SP Richard Bailung pen ningche pon. Assistant Commissioner Maumela au pen lam the ki joy ki lapusona sai long AWW lapen asa atum rat aham phangalong kamatha kipachi jara sai ki claim kedam nangji aputhak than pajunpon bangso jai mek block level along an armu kachi jeng pedosi misen penjai mek pichunpon besidia aru moi gom nokua ke besidia mu aru tak goi pela moi beleg eta kamor karne মোক engage kora hoigo jitu niki moi jikini reserving salary hoiba jikini moi pabo logia hoy jikini nupua ke aru mur permissionor bina it's not my permission mane moi gom nupua ke jodi muk logo korba di dise hetu human trafficking jitu niki ami mostly dekha pao amar Karbi Anglongot because of poverty to buli kole amar yak jikini dukhia manu bahut beshi aru lora sole jehetu eta ghorot 5টা 6টা 7টা News report KarbiAnglongLIVE. Karbi la medamai ni hang donsuri longria mai atum chepater piponsi kedamtang jakhong poni phai thongke barni arnam langpi mate diopani number nadi auditorium holalong ingdeng pho barla hirbanga mai ke paman pon abirta longpon Ada por phai kebra chiti ma por pen arnam langpi Karbila medamai amai phu jiwan be pen japon sikar litang atoma phan chiki moja mek deng ponlo aduntu Karbila medamai ni hang donsuri longria mai amai phu tu heswarte rang pen kachaphem phu pona mai long chunbang samprikimi phangcho pen chopha pon aluhi atoma phan pachini pon aluhi amana peng pen Karbila medamai chunbang liladhar teron Karbi Cultural Society amai phu
humsing be chunbang kensing teron JLF amai phu on teron tokbang joysing tokbi Diopani College Principal Boson Rongphar ESS Karbi Anglong amai phu bari mingti kangtherbe Bhubon tokbi lapen pinangan manpeng kedotum chitongdun. News report KarbiAnglongLIVE. Lakhain ko rapho ni Libemisi constituency ke parlo Koilamatia Hawar Dhunira Mingtia Rong Arlo Kacheleng atowar kahingno pen na jok radatum arniwang kacheleng kiduki sung ke phopen kachapajok ji aphanpura kedamtang jakhong achikloni phaithong kebarni rong isila pen kadukawe kacheleng arat atum pen chelang pet pen methanga rong arjon kacheleng atowar kacheselampon Dhunira Mingtia Rong kachokim lake Pining pet ningkan pharota soselo kadukawe don pharo sose lapen tebok terai araratum pen pangrum pen pulote adona phai dopi bonta jesemet kisung laki rongar jon aniwang ka chelenga to war ka hingo akisung henlo loge charli aklim somaratum kedam kewang se ka chelanga tum kedam kewang pen ke chenglok ajoner lota labang so to war si cheleng ponang bomlo sitame ningkan isi pen phongni ke kaita rong isi thur pak pen to war cheselam pon ber nangkok sita rong isi thur pak pen ka cheselam pon chot atowar amat chileng misen puke avidet lo barla por lote inghan langbung gari motor bike chileng kisung pik angbong si alang tum dolo lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangaphan kachuning ripon ki non la MLA kilik aprang jongsi labang so towar nang selam pipon thek puasonte militum rong isiara tatum ta kachuro pajirsi chirap chitudun ji pusi pherangke athengno tenzing ingti rupsing teron Indra Teron, Dilip Hangcho, Kanson Ingti, Rublin Ingti Pila Pen Radatum Lamthi Nang Pachinidun. BBDC Road Pen Rongarjon Kacheleng Atowar Pen Ha Inglong Ki Anglong Nongnam Kachithang Klong Kelang Nisen Mukak Langso Alangsun Anleng Thor Atowar An Nang Selam Pipon Vek Thapusi Ning Theklong Pen Si Chonghong Pon Rintilu. Dak Dhunira Mingtia Rong total pen don pharo bagdo parai harai lapuson lasi nitum pini nitum committee do line karena committee latum pen si patil pi pon si pini nitum alabang so asai deng pon lo nitum pini bang thongkep so se amuni chitong lo lasi nitum pinang an asai claim pon lo labang so to war nitum ki claim ni pu pinang aji ding pen chitil lo debon stame nitum chito thek the chitong thek the kamang ru lapuson lasi nitum pini bangke chitong an setame claim bol idelo nang pusi pini nitum claim pon lo lasi nitum Karbi Anglong Autonomous Council cari pon CM agi hai aphan chuning rilo labang so to war prabjing pen nitum aphan nang piason te nitum labang so rong pen same nitum alang liphan suri hiljume pc alang li kai kimi alang li kam jam along ansitami anam hiljume hang pidun po pusi nitum labang so social media true pen nitum alang liphan sitami chuning ripon labang so intiro labang so to war pini si lapuson si chitu pen si pini labang so to war otpon lo atike somar loga chari stami atavang stami lapuson si kedam ka siksak bagari bait ke cheleng tamia kisung son si dolo lasi non pini aporke la rong si lapuson si adon pin asar mardan tami apor ti pipen pini labang so to war se lampon lo asi konser ke ja ke thege ding na master me ni chuning rilo prabjin pen labang so to war ke misen ke cheleng misen ke misen je phanang lang pon da pusi Koilamati pen Samson Ingti KarbiAnglongLIVE. Visit Langni TVS Dipu, Birla Dipu Manja Road near HP Petrol Pump. For more exciting deals, contact 9954 577 274 9678 687200 7099608726 9365 48232. Easy finance option through TVS Credit, HDFC Bank, Axis Bank, Exchange Insurance and Renewal services are available. Nangli
gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai nangli choik tha angthek misen chelongji amar jivan adowai ke neli king phuga chorok la pen ke kikang neli king da kikang samela mar jibon kijun pen amar kang ta medet king phugiso ta medet anta chumepik pen ke akidok akithu ta kai ke chun esa non ke chun amane likela marjibon kijun pen akime ang thek chi thek long la pen la sadwai ke me pi mane kisu atundo sita la sadwai chunam dun monang ne chun la sadwai kijun pen kisu medat lo ketika dogo betum ta chu humun tha themani la aprang la so kisu athu kisu punon ni thang kisu punon la gastric la haire mo kisu anta la sadwai kijun pen masi medat lo akapreka dwai yun ke yun lo sita me hala hai ke ang thek long da ma Diphu Rongkhelan Birenteron Commercial Complex along biodegradable carry bags Niso Recho Clean and Green Bio Akulat along Warmonaphan Akimisen Mate biodegradable carry bags long ponji plastic carry bags KN era biodegradable carry bags N pen Warmonaphan Kiraya Sai claim me plastic bags mate plastic a jamborong KN pen ajok Warmonaphan penangan kana hok thetando jesame Diphu angkangalong tame kulat kedo analong plastic a jamborong pen ke chenglok langabong lapen prekjam plastic a hormu ke enajok hithi kulat ajo kevar kepater pen penangan kasa urasonsi theklong lanchot kalilang langroi lang jengalong ta plastic hai hui kevar thi pen langroi along keter kesa urturasonsi dolo lasila hai pen kachepajok thekji aphan lepute plastic a hormu an en e pen warmonaphan akimi ason ke ena kinang sot lasolam pen mathasi Niso Richo Clean and Green Bio Atum Pen isi mesena sayang deng ponsi biodegradable carry bags salam pondo labangso biodegradable carry bags ke en pen warmonaphan thangnat akana hokavi athe bangso ajamborong lake alongle war sitami injure deji lapen ador pusitami hithia long ke long a plastic ajamborong pen akijumsi long ponji hithia long kelong a plastic a jamborong mate plastic bags laki ilina long pen ador sika pharohini ra truck cap lapen biodegradable carry bags ador laki ilina long pen sika pharoisi ra truck cap ansi long ponji la simethanga warmonaphan mathara biodegradable carry bags KNC ali kedoji News report KarbiAnglongLIVE Nijang Karbi Anglong alo Kheroni Southern Range alo along Arondre pen ingnama jolong thengpi keplak amil kangpu pwa koi ki pia pot bhola rong hang pen pherangkya mai cho phaponsi a hokalam the kache than pon jengkha hi thia dung het kedo ai bia long pen bhola rong hang pherangkya thengno long kache than pon ki nili non pen le bangso thengpi amil kangpu gali ningka nisita sosilo nili bangso mil kangpu ko lapen aronalo choklim si nili bangso mil kangpu pon chethanam lote aron choklim le tangte kupya potsi nili phan ha ki cheng pen department atum nangkilang ding nangla aronalo choklim potsi nili piniar ni antala bangso mil pedopon bomlo lapen bangso mil ke nili methang amen pensi nili kangpu pon Umadne Racharia Songale Phan Bangso Mil Amen Pen Agostini hi Amen Tami Piklang Pondo Bonta Agostini hi ge Thangnata Nangkachirap Dunavi Bangso Mil Alongki Pusi Bhola Rong Hang Pen Ningje Pon Jesemet Pet Non Neliphan Aron Repin Pensi Ingnamajo Thengpia Mil Kangpu Pua Koi Nangkili Rokta Kiramtang ni Phaing ko Replier ni Forest Department along Achokomar Rodno Kiling pu Amunitsi Ajojir Lopor Konat ni pen Thengpi Wansi Nili Milalong Bitikang Koksi Niliphan
aron repen thengpi kang hu akoi nang ki pc non nili so mila bangke nang kang haplo lasini limila bangke aron alo choklin pusi bhola rong hang pen chethang pon lapen labang pining renewal order lo renewal lagi tang mobil lah ses naik pitching ningkan kan lah itu kok piningkan ikne lagi 2022 ningkan sang pilo ni lipat hala so ningkan men la pusono kisung nang citong tipin lah mana pining colang pining tan itu la forest department ateng men sini kam claim boy lo bong sitame ni itu han 6 month bang lo tipin ang pipede ra job itu bangke department atoy ben si kam bang claim krede lo sitame kumane atoy ben nili phanang kilang e pen amasi hala sojo bang atum formung thoram ko lo milo thoram ko fikela so ni masi aro department sor bang to philo ambar lasan puni lida sok la chanok lo kosong sini ro dongkam mukam pen wiki be KarbiAnglongLIVE tangte pini ada babirta ke lapuan si kang ton paniklo. Step into RTH Homeopathic Clinic located at Rongyhang, Tri Junction, in front of Bo and Pay Printers Enterprises in Dipu. Avail your opportunity to meet the expert homeopathic doctor from Dr. Rangsana Tobi, Bachelor of Homeopathic Medicine and Surgery, for solutions to your health concerns. They specialize in treating various conditions including dermatology, respiratory issues, orthopedics, neurology, gastrology, gynecology, nephrology, pediatric care or child diseases, and more. Kardo, Niliman Dr. Rangsana Tobi, homeopathic consultant. Ada kecelang pon la our side long pon ke ko samar pantalo arleng telo kan ladak kiso kelang pon ji bisikoi ke la riki kiso akeng kiso ang pen la singjam la hai singjam apu kiso ang pen la swarlo tum pregnancy hut sitame kichoi po opregno la hai hut otherwise long pon po. Online consultations are available along with worldwide medicine delivery, blood sample collection and testing. Doctor's availability is on Monday through Saturday during the following hours, 8 a.m. to 12 noon and 4 p.m. to 8 p.m. For more information, please contact at 9577362711. Aprang ke homeopathic kote England opayat pon bong sita non-nilitan research pon akin nang kalake ko anma ke papra bang pen son positive result silong pom long pana ne 10 bosor 15 bosor kisot tum sitame chikloi jon ba jon kanata kisot kanangan ang theke kemisi long pon eglo si nang litum kalvera tum do ata me non la sona kisot do boten la dang patibogi kan pen so kichelang kon dia war sai sitame long pon ekon